Kesung kephoji arni chipu thekthepin, tumi anerlo apor menmen kesung kepholok pen ajok penang an ahemtun atum patove ajo kesang anta hongjaisi kedonang atum ta penang an donanglo. Lasi majok le kesung phodonang seta emethang akhei emethang akorte si kesunglo pu mathara non kedobom ning kemenei kerap kepajir kanghon kepahoman thek kelang kepachetang thek abang Team Karbi Anglong keja abang Doctor Tuliram Ronghang nangli ke nelitum Nilip arat aphan ta nang inghon apotsi nelitum ahem kanahokdun don 500 ahem ke tin anta vaklaplo. Do athai avepinlo lasi nelitum aphan nangmathara nangkerap vekji aphansi choningrilo. Lason thakthaksi kedamtang 2019 aningkan jokta tumi atomon herai ason thot hem rit nahoklo bonta akerap tin eplang ta longponpe lasi non adihu kesung kepho ahut ke nangrappo pusi ningtheponlo. Lasi Nilip arat atum hamphang asong japo atum aphan ta lason kesung kepho along nangkahumri thek apot ta choropon renti. Chokihola pen Philip Tisso, Lutikimi News, Karbi Anglong. Song thom pen chelangpetsi la tumi nang apor alom Chokihola havar along tomon herai kethe-o lapen penang an ahem kanahok dun do pu nanglitum kelang dam ateng kopilo kethek damlo? Oh, kalanglo. Nelitum patumi lo longdet pen aphi nelitum aman kedo district business lapen ke Ang depan hori na det aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang aphan kami nelitum pate bong dam dolo. Si nelitum kadokave ladak Nilip havar arong tin adon tin humri na det aphi kethi amlong abang nanglo je, kenahok abang penang an dokoklo. Adon tin sitame penang an tin sitame ong phokep, ong phokep atin adon, bihak adon ma kenahok asin kedam nanglo abang ke. Laso tin kenahok pen ajok, hem arlo ahormu tame, penang an kenahok dolo lapen ke. Di along jitu kedam tame, hadak tame, jitu labangso keklo thi bajok. Penang an kenahok dolo. Ante laso kenahok nang aphan nangtum ahin pen kopilo avarsai kipiponji ke? Nelitum abang ke lalo je halabangso arat atum kenahokdet arat atum aphan. Itu concern authority atum, itu pinai kenangsot halaso ahormu voter mokha apor en epin pen pinangpo hala nelitum demand abang lalo. Lapen ke laso along itu ahin pen abang ke state jitu disaster management jitu authority hala authority ahin pen ta dopo pusi patumi DC akehai pen tame alang tame nangthanlo. Laso anpar tame itum ning thedam abang lalo je, ladak adon tin sitame halabangso akenahok abang dopik. Laso dopik along ajok keduk atum abang ke, keduk ahem adon atum abang ke, laso jitu recovery aphan atum abang ke sungkrung, sungkrung. Ningkan ingting ingting atum abang nangkok kasi. Itum ning thedam abang lalo je, Karbi Anglong Autonomous Council along non kecharibom akehai Tuliram Ronghang, CEM akehai alang inut energetic lapen efficient leader pusi kadokave tame khoklo. Lasi alangli jitu kecharipon ke thekser ajoksi pini ladak itum Karbi Anglong along longle kadokave tame kecheroi komi along tame alangli apai photrok alangli jitu CEM a tenure ahut itum eviction theklong lasi. Laso pen langdamlo pulote ladak Nilip ahavar jitu rat akesung non laso apor alang tame adon tin labangso kesung kepajokji aphan ke jitu rat atum jitu tin sitame kenai